Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, beleq suare jaq mauq minyak goreng. Nggih, kabeh niki, nggih. Nggih, biase sapirang-pirang kodeq suare sendeqman araq minyak goreng. Sekarang, nggih, nggih, ndeq janji bejulu niki beleq suare niki, nggih. Nggih. Napi? Oh, dibejanji, nggih. Nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa khatiman nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah, iza saluhat, saluhat sairil jasadu, wa iza fasadat, fasadat sairil jasadu, ala wa hiyal qalbi." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Dane Al-Mukarram, ruan guru yang kita dihormati. Dane Kakanda Ustadz Saniin yang kita sama-sama cintai dan kita muliakan. Mudah-mudahan beliau berdua diberikan senantiasa pertama kesehatan, yang kedua kekuatan untuk membimbing tiang pelungguh sami ke jalan Allah. Karena insya Allah beliau ada di barisan-barisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana-mana tiang pelungguh sami niki ikut dalam barisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan itba' ani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan hubbul ulama, cinta pada para ulama, kangen demen koleq leq para ulama. Sengaq pelungguh samping mauq ngaji, mauq pahale, mauq minyak goreng. Alhamdulillah. Niki mudah-mudahan niki seperti beliau niki jemaah. Kita ikut beliau niki. Niki Rasulullah menyampaikan niki, "Alaikum bil majalisil ulama, wahtima kalamul hukama, fa innallah yuhyil qalba maita binuril ilmi, kama yuhyil ardil maita bima'il matar." pelungguh sami hadir, ikuti iring para ulama, para masyayikh, para tuan guru, para habaib. Karena orang-orang tersebut akan menghidupkan ati tiang pelungguh sami saq mati, akan menyehatkan hati tiang pelungguh saq sakit. Niki jamaah dengan sinar ilmu, dengan sinar hikmah, bukan dengan sinar harta, bukan dengan sinar due bande, malah innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sungguhnya harta benda tiang pelungguh sami, bija jari tiang pelungguh sami bisa menjadi fitnah di hadapan manusia, di hadapan Allah kelak di yaumil qiyamah. Kuat-kuat niki enten hadir. Sebagaimana Allah menghidupkan gumi yang kering kerontang tandus maraq mangkin niki jamaah. Ndeq naraq dengan taoq mangkin niki sulit dengan taoq lowong. Talet kacang sulit. Niki lueqan dengan gero niki, lebih-lebih maaf niki leq pengenjeng, beber, ubung, benjeruk niki mangkin niki, ye gero doang kacang. Lantaran kelabah niki gendep riri. Niki jamaah. Tapi ilmu, maaf, jan hidupan hati tiang pelungguh sami. Ilmu syarat sebab para ulama, syarat sebab para masyayikh, syarat sebab para habaib, kekasih-kekasih Allah niki yang mengabdi tanpa tanda jasa, mengabdi untuk merubah keiman, akhlak, tauhid umat, bahkan merubah istilahnya niki tataran istilah akidah tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin niki nggih. Kiring banyak memperbanyak istilah mencintai para ulama niki jemaah, istilahnya niki adin saq hidup ati tiang pelungguh sami kiring. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu, tiada Tuhan selain Allah. Hasbi Jallallah ma fi qalbi. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan hati tiang pelungguh sami selalu mentauhidkan Allah. Mudah-mudahan hati tiang pelungguh sami selalu merasa muraqabah, selalu dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiang pelungguh sami mensifati diri, ittaqillah haitsuma kunta, takut leq Allah mbe pun tiang pelungguh sami taoq. Yang jadi pedagang takut leq pekan untuk mengurangi timbangan, takut leq pekan untuk memakan barang-barang riba. Yang jadi petani, petani yang jujur, yang jadi pegawai, pegawai yang jujur, disiplin dan taat waktu. Itulah ittaqillah haitsuma kunta, takut leq Allah, fattabi' sayyi'at bil hasanah, susul pekerjaan lengi, pekerjaan bayoq siq pekerjaan bagus. Nikilah orang yang merasa muraqabah, yang selalu dijaga oleh Allah, karena Allah meletakkan dua malaikat leq lempeng kanan dan lempeng kiri, yakni Raqib wal Atid. Onyaq-onyaq niki jemaah. Niki selalu akan mengawasi tiang pelungguh sami niki nggih. Akan mengawasi tiang pelungguh sami dari segi kebagusan, dari segi ketaatan, dari segi istilah amal ibadah, dari segi istilah kebedigaran, dari segi kemaksiatan, dari segi kemungkaran, selalu tiang pelungguh sami terjaga isiq dua malaikat yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saq kedue, jemaah tengiring sareng-sareng niki nggih memperbanyak bersolawat ke junjungan alam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin majlis niki majlis Mambaul Quran, sering dibacakan solawat niki, salah satu fadilah solawat niki adalah istilah li thayyibul majalis, jang bagus dan langgang, jang semakin maju majlis niki jamaah. Maaf niki, wah penoq niki, pegang rame niki, insyaallah akan ada perluasan besok niki jamaah. Niki luar biasa rom niki. Niki rame sekali niki, alhamdulillah, alhamdulillah. Berarti menunjukkan betapa himmah jemaah tiang niki hadir di majelis Mambaul Quran niki untuk menuntut ilmu, untuk mempelajari ilmu-ilmu Allah. Ngiring. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal Wahai kaum muslimin, mari menuntut ilmu, bekal hidup di dunia juga di akhirat. Hidup tanpa ilmu takkan pernah berarti. Hidup tanpa ilmu sengsara di akhirat. Salli daiman ala Ahmada. Salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Wahai kaum muslimin, ingat akan hidupmu. Hidup di dunia hanya sementara. Setiap perbuatan akan dipertanggungjawabkan. Setiap perbuatan akan dipertanggungjawabkan. Alhamdulillah, alhamdulillah jemaah. Ingat, idup tiang pelungguh sami semendaq leq bawon dunie. Jarang saq tebeng 90, jarang saq tebeng 100 niki. Paling-paling 30, 40 tejabut niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal tunggu giliran. Pelungguh bejuluan atau tiang mudian niki jemaah. Nggih. Atau sebalik niki tiang mudian pelungguh bejuluan. Niki, nggih. Niki pekayunan Allah Azza wa Jalla. Nggih. Jamaah tiang yang tiang hormati, baru Adani Al-Mukarram telah menyampaikan tentang muraqabah. Muraqabah niki, jamaah, adalah salah satu sifat yang harus dimiliki oleh setiap insan. Dan muraqabah niki, muara niki adalah lekan ate tiang pelungguh sami. Hati yang bagus, hati yang istilahnya niki bersyariat, hati yang bertariqah, dan hati yang berhakikat, sampai hati yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kotor ati tiang pelungguh sami, mana mungkin untuk bisa muraqabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun kotor ati tiang pelungguh sami, mana mungkin tiang pelungguh sami selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, perlu jaga ati niki jemaah, nendin sampai sakit, apalagi sampai mati. Niki. Ini sampai sakit, apalagi mati. Sehingga pertama niki istilah al-qalbul marid. Ati saq mati niki paling, al-qalbul marid niki ati saq sakit niki, ya bahaya. Lamun tiang pelungguh sami pilek sekediq, maaf niki nggih lalu tebelin. Tiang baruq sebenarnya ndeq mau hadir niki gara-gara batuk, laguq untung naraq komik niki jemaah. Beli dua biji jam 4.000. Niki enem sakit, bau longgaran suara. Al-muraqabah. Niki sampai niki Allah manikkan dalam Al-Quran, "Fi qulubihim maradun fazadahumullah." Dalam ati tiang pelungguh sami terdapat penyakit. Entah itu penyakit asyirku billah, syirik kepada Allah, kedua Allah, pemadu Allah. Yang kedua, al-kibrin, sombong, sombong kepada Allah, sombong oleh manusia. Yang ketelu bersifat istilah niki ujub dalam beramal, riak dalam beramal, melet sanjung, demen teluq-luqan, demen tetaengan si batur niki sehingga kita bergairah untuk beribadah tapi jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujub dan riak niki. Kadang-kadang niki ujub niki penyakit yang disebut dengan penyakit syirik niki, dengan syirik khafi. Syirik dalam niki jemaah. Sembahyang baris melihat lalu araq dedare pacu te sembahyang, araq bajangan pacu te sembahyang, araq minyak rajin te ngaji. Udah tu lain maaf niki, ni tu kena buat araq minyak. Insyaallah jemaah tiang ndeq araq maraq niki-niki. Ya nyang ya tetap rame leq deriki. Niki ya tetap rame. Nah, cuma mangkin niki kehadiran leq mangkin niki ya agak anu niki agak rame jemaah lagi, sapiran ya kurang, kudu mantap sebab. Nggih. Tapi, oh, lueq dengan ini, nggih, lueq dengan ini. Data statistik lekan BKKBN niki sekeq dengan mame harus tegel 11 dengan ini. Nggih, harus tegel 11 dengan ini side amaq. Lemah tu niki. Nggih, niki jamaah. Saq kedue, yang lanjut ada al-hasad niki. Al-hasad, dengki, talun ati. Ni lueq niki. Lueq jemaah, lueq talun ati ustaz, lueq talun ati tuan guru, lueq talun ati pejabat kance pejabat, saling sikut, saling tendang, saling tupak lanjang. Niki jemaah. Kemudian niki adalah al-hasadu, al-hiqdu, dendam. Niki penyakit-penyakit. Kemudian al-mannu ala sadaqatin, girang diucap-ucap sedekah pemberbengan. Wah, lamun ndeq aku di masjid ndeqman bae jari. Mun ndeq aku rurung ndeqman jari. Niki. Al-mannu ala amalin. Girang diucap-ucap gawean. Oh, bembian, ngandut kenilang dia sampai jam 4 tahajud wis jam 1. Dijatuh dalam istilahnya niki sifat ujub, ndeq jaq pamer niki, tapi ujub dalam anu niki di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan tiang pelungguh sami ingin muraqabah, ingin menjaga istilahnya niki ati tiang pelungguh sami. Justru ati niki diharapkan istilah niki adinsa, istilahnya niki qalban khasyi'un. Ati adinsa selalu khusyuk, selalu patuh, selalu tunduk dengan hukum-hukum Allah, ketentuan Allah yang ditulis dalam Al-Quran, yang ditulis dalam Al-Hadis, yang dikatakan sebagai ijma'ul ulama, pendapat para ulama. Pati niki jamaah. Kadang-kadang maaf niki, ndeq mati niki, padahal ustaz-ustaz tuan guru mengatakan niki, "Innallaha halal bai'a wa harramar riba." Allah halalkan jual beli, Allah haraman riba. Laguq saking melek tiang pelungguh sami sugih niki menghalalkan sebagai segala macam cara untuk mendapatkan keuntungan dunia niki? Bisakah tiang pelungguh sami muraqabah di hadapan Allah Azza wa Jalla? Sulit. Niki, sulit. Niki. Apalagi niki, ya, ati sampai mati. Ati mati niki, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Allah kunci ati tiang pelungguh. Lamun pelungguh ndeq mendekat kepada ulama, pelungguh ndeq mendekat kepada para habaib, lamun ndeq rapat leq majelis pengajian niki, yakin insya Allah niki jan tetutup, tekunci ati tiang pelungguh sami, tekunci, maaf niki, penyerioqan pelungguh sami, tekunci pendengahan tiang pelungguh sami niki, halal haram wah ndeq teperhatian. Padahal Rasulullah mengatakan, "Al halalul bayyinun wal haramul bayyinun, fa innahuma umurun mustabihat, la ya'lamu katsirun minan nas." Halal nyate, haram nyate. Laguq tengaq-tengaq leq antare halal haram iki araq perkare subhat. Nggih, semeton pelungguh ipitanaq. Doq mene serioq endang tujur niki odaq rue. Pelungguh pejuluq diriq. Niki, baris gendeng niki, lamun dengan berupaya tazkiyatun nufus, sucian hati, dan gemes gawe niki jemaah. Ingat barang subhat. Arti subhat niki belum tentuna halal, belum tentuna haram, cenderung leq haram. Niki onyaq-onyaq. Niki, ngelepekan ngelebihan. Niki, dan wat laguq, wat laguq, oneq nakaken, iya, ngelebihan siq suare, termasuk subhat niki jemaah. No onyaq-onyaq apik-apik, iya, dan niniq khusyuk tiang pelungguh sami niki. Niki sulit khusyuk karena untuk menjaga watak tiang pelungguh sami, untuk menjaga hati niki paling penting niki jemaah. Nggih. Kadang teleponin Ustaz Sanihin? Hah? Dora. Nggih, Pak, niki nggih. Oke. Nggih. Nggih. Dia mangka waki niki nggih. Mengungkapkan istilahnya niki pendapat seorang ulama besar. Seteparan Ibrahim bin Adham niki jamaah, niki ulama besar dan ahli sufi, ahli tariqah niki jamaah. Satu ketika lalu niki lagi lampaq-lampaq leka-leka eleq peken Basrah. Karena asal Ibrahim bin Adham niki adalah keturunan raja, anak raja. Tapi kah mele kegemerlapan hidup niki jamaah. Ndeq demen koleq leq dunie. Hanya istilah dia mengembara niki jamaah menjadi seorang ulama besar. Sopoq waktu niki lampaq-lampaq niki eleq pasar Basrah niki jamaah. Mu berkumpul bedait lan tekerumunan isiq jamaah. Lantas jemaah niki bertanya kepada Ibrahim bin Adham kande ayat niki. Napi kande ayat niki jemaah? Beliau Ibrahim bin Adham ditanya niki tentang satu ayat yang istilahnya niki, "Ud'uni astajib lakum." Berdoa tiang pelungguh sami leq Allah, pasti jadi tekabul. Lalu pada waktu niki jemaah bebase, "Eh, Ibrahim bin Adham, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun aku no bedoa," basen jemaah niki. "Laguq kembeq ne Allah ndeq niniq kabulan doa kaku," base jemaah-jemaah niki jemaah. Lantas Ibrahim bin Adham niki bebase, "Matat qulubuhum," ye mati ati. Niki, ye mati ati niki jemaah. Pire sebab niki yang disebabkan oleh 10 macam niki penyebab ati tiang pelungguh sami saq mati. Mudah-mudahan ati ndeq mati ati. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal khataya. 10 macam niki jemaah penyebab ati mati. Ye sebaban tiang pelungguh sami ndeq nu khusyuk dalam ibadah, ye pun ndeq nuah sembahyang niki menjadi inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Baris inggas leq masjid, raos batur, baris inggas masjid, ngumpat, baris inggas leq masjid, gaweq semeneq-semeneq, lantaran ati tiang pelungguh sami mati. 10 perkara. 10 perkara niki. Mbe saq 10 perkara niki? Basa Ibrahim Anda'at, "Aradtullah wa lam tu'addu haqquhu." Pelungguh mengatakan pelungguh niki mengenal Allah. Pelungguh bebaos niki, "Aku kenal Allah. Aku makrifat leq Allah." Siq taoq sifat Allah, sifat wajib Allah 20, sifat mustahil Allah 20, sifat jaiz Allah sekeq. Laguq ndeq duah gaweq hak Allah. Mangkin niki berkembang niki jamaah, keyakinan-keyakinan semacam niki jamaah. Wah, cukup sembahyang leq ate. Ya, lueq mangkin. Cukup puase dang, 4 bulan dang puase, ite ndeq tulak puase. Niki teparan dengan kenal Allah, dengan raos ilmu hakikat, laguq ndeq nuah tunaikan hak Allah. Sembahyang ndeq ne mele. Puase ndeq ne mele. Niki jamaah. Lamun tiang pelungguh sami niki tilik, maaf niki jamaah, eleq kitab saq niki niki. Niki, bukankah istilahnya niki sareng iblis niki manusia, makhluk Allah saq paling terkenal niki hamba yang taat. Luar biasa niki ketaatan iblis laknatullah niki jemaah. Sampai iblis laknatullah eleq petale langit kepitu, sampai istilahnya niki leq Lauhil Mahfuz niki bedoe masing-masing aran. Niki, bedoe aran, saking makrifat iblis niki, saking dekatnya dengan Allah, saking istilahnya ta'abudnya dengan Allah, saking istilah luar biasa niki, makhluk sareng iblis niki dijuluki niki, bedoe niki balu aran iblis laknatullah. Adeq ndeq maraq niki jemaah. Mudah-mudahan dijauhkan. Pertama, niki aran iblis niki jemaah, fis sama'id dunya, di langit saq pertama niki aran Baitul Izzah. Niki aran niki langit pertama. Aran iblis laknatullah niki Al-Abid. Wikan dengan Al-Abid? Wikan dengan Al-Abid? Ahli ibadah kenono. Eleq langit pertama, langit saq pertama aran Baitul Izzah niki 2000 taun nengang ngaule ibadah nang gawean iblis. Niki saking ahli ibadah. Engkah ne bedeng malik telakaran niki, betelutu maraq beleq meni niki telakar iblis. Saking niki jemaah. 2000 taun di petale langit saq pertama ngabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di langit saq kedua niki jemaah, eleq langit saq kedua aran iblis laknatullah, wa fis saniyah az-zuhud. Maaf, eleq langit saq kedua niki aran iblis az-zuhud. Arti niki tarikud dunya hubbul akhirah atau tarkus syai' hubbul akhirah. Meninggalkan segala sesuatu dengan istilah menuju akhirat. Ngaji-ngaji doang di rumah pikiran minyak. Niki. Ya, iya dah lain jari nengah iya araq minyak topik niki. Nggih, ngaji datang lueq-lueq selawat. Lueq-lueq nepuk untuk jariah. Niki, 2000 taun iblis laknatullah niki, aran niki az-zuhud tarikud, bahasa dengan ahli suku niki, zuhud niki adalah tarikud dunya hubbul akhirah, meninggalkan kehidupan dunia, meninggalkan kesenangan dunia, meninggalkan keberlapan dunia hanya untuk akhirat niki jamaah. Walal akhiratu khair laka minal ula. Istilah akhirat niki lebih utama daripada kehidupan leq dunia niki jamaah. Laguq maaf niki, tiang pelungguh sami betemu leq Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, ndeqman mate kes no, ya Allah. Allahu Akbar. Neh, dateng wah tukang tagih utang die. Kan pelungguh sami berutang. Didi usuq, kembeq ke sampai meno, karena tiang pelungguh sami selalu cinta kepada dunia, selalu senang kepada dunia. Sampai Rasulullah mengatakan, "Sayati zaman ala ummati," dan datang sebuah zaman leq umatku, "yuhibbul khamsa wa yansaunal khamsa." Seneng lime perkare, lupaq lime perkare. Salah satu kesenangan tiang pelungguh sami adalah yuhibbul haya wa yansaunal mauta. Senang hidup, lupaq mati. Senang hidup, lupaq mati. Ya Allahu Akbar. Padahal kesenangan tiang pelungguh sami, napi karaan tiang pelungguh sami tidak akan pernah mengantarkan tiang pelungguh sami sampai dalam kubur. Yang kedua adalah yuhibbul mal wa yansaunal hisab. Senang harta benda, senang istilah niki bangkat segala macam, senang mobil baru keluaran terbaru, senang beli mas-masan, senang beli senoq-senoq niki, wa yansaunal hisab. Lupa tiang pelungguh sami lemaq, ie de bertanggung jawab, ie de hisab, ie de ketuan, beleq de mauq, beleq de belanje, niki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beleq de idup. Niki jemaah. Baruq niki jemaah yuhibbul qusur wa yansaunal kubur. Demen bangun bale bermegah-megahan. Niki cocok maraq base Oma Irama. Berumah megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Ye tujuan tiang pelungguh sami. Padahal niki adalah bukan tujuan niki jamaah. Tujuan tiang pelungguh sami akhirnya adalah yang pertama, yang paling tinggi adalah ru'yatullahi ta'ala li ahlil haqqi haq. Cerminan Allah bagi orang yang ahli hakikat. Niki. Ya Allah, nikilah kesenangan-kesenangan tiang pelungguh sami niki jemaah. Maka jaga hati niki, memperbaiki hati. Salah satu cara memperbaiki hati niki adalah kuat-kuat entan hadir leq majelis niki jemaah. Kuat-kuat entan boyaq ilmu, sehingga ilmu akan menerangi hati tiang pelungguh sami. Ilmu akan menerangi roh tiang pelungguh sami. Ilmu akan menerangi jasad tiang pelungguh sami. Terutama dengan telu konsep ilmu. Pertama, ilmu akidah atau ilmu tasawuf atau ilmu akidah atau ilmu usul atau ilmu tauhid. Saq kedue niki ilmu fikih niki atau ilmu syariat. Saq ketelu niki dengan ilmu istilah niki tasawuf atau tarekat atau yang disebut dengan ilmu sulukiyah. Lamun ilmu tauhid niki jemaah, lamun ilmu akidah, ilmu usul niki jaq bentengi tiang pelungguh sami bedoe ruh, doe napas niki, pembergerak tiang pelungguh sami karena ada ruh niki dalam diri tiang pelungguh sami, bentengi dengan tauhid, sehingga dengan tauhid niki tiang pelungguh sami akan menjadi mengkristal iman tiang pelungguh sami, tumbuh iman, tumbuh Islam, tumbuh ihsan, ihsan an ta'budallaha ka'annaka tara. Tiang pelungguh sami nyembah kepada Allah, ngeling pada Allah, seakan-akan tiang pelungguh sami istilahnya niki disebut menyerminkan Allah. Lamun ndeq tao jaq merase cerminan Allah, pelungguh selalu dimuraqabah, selalu diawasi oleh Allah. Niki jemaah. Nggih. Saq kedue syariat niki jemaah. Syariat yang memenuhi unsur araq lime hukum tu. Pertama, tiang pelungguh sami harus perhatikan yang wajib. Yang kedua, tiang pelungguh sami harus perhatikan yang haram. Yang ketiga, pelungguh harus perhatikan yang sunnah. Yang keempat, tiang pelungguh sami harus perhatikan yang makruh. Yang kelima, tiang pelungguh sami harus memperhatikan yang mubah. Yang keenam, tiang pelungguh sami harus memperhatikan yang sah. Yang ketujuh, tiang pelungguh sami harus memperhatikan yang batal. Niki jaga awak, jaga penentang, jaga mulut, jaga otak, jaga jasad pada intinya. Ini kandungan syariat. Syariat mengandung barang niki. Lamun ndaraq syariat niki, maaf niki manusia jari bawi baso. Lamun ndaraq syariat, bedoe entan syariat, wah pasti bejigar. Bedoe syariat, wah istilah demen gawe pegawean iblis. Syariat araq. Niki jemaah. Baruq nomor telu, jaga ati niki dengan ilmu istilahnya niki tarekat, dengan ilmu sulukiyah, dengan ilmu tasawuf, sehingga ati niki ye teparan aran tazkiyatun nufus, ye tejaga peliri ati niki jemaah. Ni taun kendali niki kurang lebih araq sekepal kebeleq sekilo, 100 kilo niki jemaah kurang lebih niki. Lamun solah, saq nu jaq solah segale sesuatu. Lamun bayoq lengi perikak-perikik niki, jaq perikik wah manusia niki jemaah. Ati niki jemaah yang perlu diperbaiki. Endingnya niki adalah ati tiang pelungguh sami. Karena ati sumber amalan-amalan. Maaf niki nggih, tiang setir niki base sopoq ulama. Waktu niki bernasihat, Aran ulama niki Luqmanul, wikan pelungguh niki surat, araq surat dalam Al-Quran aran surat Al-Luqman. Wah tebace surat Al-Luqman. Mbe awal surat Al-Luqman ya, Bang? Ya lupa, nggih. Niki gara-gara ingat mi. Ya. Maaf. Niki, nggih. Nggih, bahasa Luqmanul Hakim. Meni bahasa Luqmanul Hakim. Ya bunayya, gamaq anak. Maaf, ni anak niki ketawa ya. Hah? Ah ya. Ya bunayya, gamaq anakku. Innaha salasatu aslasin. Manusia niki terbagi jadi sepertelu bagian. Sepertelu bagian leq saq ngomplok niki. Sulusun billah. Sepertelu jaq tulak leq Allah. Sulusun linnafsi. Sepertelu umahne mesaq. Sulusun liddudi wat turab. Sepertelu jaq tulak, jaq laiq tanaq kance luge gayaq jaq keluran side amaq, jaq aken side amaq. Nggih. Lantas betaken bije, "Ya abana, wahai bapakku, fa amma ma huwa lillah, sampe sajan umah Allah." Jawab si Luqman Hakim, "Farruhu," ruh niki jaq tulak dengan catatan ruh thayyibah, dengan kata lain, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Eh, jiwa saq lemah lembut, tulak menghadap Allah. Pasti irji'i ila rabbika. Ndeq uah kene irji'i ila malika. Tulak leq harte. Irji'i ila isil bustan. Tulak leq kebon bakat. Ndeq uah kene meno dalam Al-Quran. Tapi irji'i ila rabbika. Tulak leq Allah. Tulak leq zat yang menciptakan. Laguq sulit tetulak niki, dengan kata lain adalah bertauhid kepada Allah. Ja'lu syai' wahidah. Kejadian segala sesuatu dan tulak leq Allah sulit. Saq doyan leq peken, baris leq akhir napas niki, araq utang, araq kepeng utang leq peken leq to. Pasti niki, araq kejadian. Saq doyan leq kepeng, itung-itung kepeng, anakku ni kepeng leq bawaq semeniq niki, maka kembalinya kepada peken, kembalinya kepada kepeng, kembalinya pada harta benda, bukan kepada Allah. Iki permasalahan leq tiang pelungguh sami. Nggih. Alhamdulillah. Wah, sampai jam 5 lanjutan. Nggih. Niki tentang nggih. Anda juluq ya lebih pula ni. Nggih. Lemaq lanjutan nggih. Ane naraq izin Allah. Mudah-mudahan dengan pembelajaran tentang muraqabah niki jemaah, tiang pelungguh sami senantiasa istilahnya mampu untuk menjaga hati niki. Mudah-mudahan ma fi qalbi ghairillah, ndeq naraq leq hati tiang pelungguh sami kecuali Allah, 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 Allah. Ye pun tiang pelungguh sami perlu pahami tentang zikir niki. Baik zikir niki dalam konteks saq due bagian niki, zikir jahar, zikir khafi, terutama zikir jahar niki jamaah, zikir khafi niki jamaah, zikir dalam niki dalam artian zikir napas, zikir hati, zikir ruh, zikir sir, zikir khafi, zikir dalam, dan zikir akhfa wal akhfa. Timaq de nyengke tukul side berzikir, timaq de nyengke sukul side sembahyang, timaq de nyengke sukul side tukul dan nganjang side zikir, timaq de nyengke tukul nyengke lampaq tiang pelungguh sami istilahnya niki sembahyang dalam artian alladzina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. dengan saq selalu inget leq Allah dalam keadaan tugul, dalam keadaan nganjeng, dalam keadaan tindoq, dalam keadaan lampaq. Dia selalu ingat kepada Allah dan memikirkan tentang ciptaan-ciptaan Allah sehingga memperkuat tauhid tiang pelungguh sami, sehingga memperkuat istilah iman tiang pelungguh sami, sehingga memperkuat ketakwaan tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mampu untuk menjaga dan memperbaiki hati niki. Mudah-mudahan hati tiang pelungguh sami ndeq sampai sakit, apalagi sampai mati. Mudah-mudahan hati tiang pelungguh sami menjadi qalban khasyi'un dan qalbun salim, hati yang selamat. Itulah yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq panggilan Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Kurang lebih tiang lungsur maaf. Atas perhatian tiang pelungguh sami, tiang ucapkan terima kasih. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.